Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 1, kaji 47 kaw na 51. Dai shangun kasa ni hta Hparishe nkau mi mung lawm nga ma ai. Dai Hparishe ni Yawhan hpe san ma ai gaw, "Nang gaw Meshia mung n rai, Elia mung n rai, dai myihtoi mung n rai yang gaw, nang hpa rai kashing kamun jaw a ta?" ngu ma ai. Yawhan shanhte hpe, "Ngai gaw hka hta kashing kamun jaw nngai, rai timung, nanhte a ka-ang e nanhte n chye ai wa langai mi nga nga ai. Dai wa gaw nye a hpang e du sa na wa rai nga ai. Shi a kyepdin sumri raw na pyi ngai n ging nngai," ngu htan wu ai. Ndai lam ni gaw Yawhan kashing kamun jaw nga ai Yawdan hka wora hkran na Behtani kahtawng e byin ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hpilip hte Nahtanae hpe Yesu shaga la ai lam hpe na lu ga ai. Shinggan madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu a kabu gara shiga hta e lamu kasa kaba wa, Michael gaw, nat Satan kaba wa, Lusi hpe gasat dang kau lu ai rai nga ai. Bai Yawhan a shingran laika daw kaba 1, kaji 17 hta e, lamu kasa Gabriel gaw, Karai Kasang shangun ai kabu gara shiga hpe sa du htawn tsun shana ya ai. Bai, kasa Luka a laika daw kaba 1 kaji 26 hta ka da ai hte maren, lamu kasa Raphae gaw myi kyaw ai wa hpe tsi shamai ya ai rai nga ai. Dai zawn sha, shinggan madat nu wa hpunau ni, anhte yawng gaw tsawm htap ai hpe ra sharawng ai ni hkrai sha rai nga ai. Dai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta e tsawm htap lam hpe ra sharawng ai ni a matu, ladat kaja ni nga nga ai re. Dai gaw, nang ngai n-gup n-ten tsawm mayu ai rai yang, kaja ai ga si ga ngau hpe sha lata la nna, tsun shaga nga ga. Lamu kasa Gabriel zawn, na a myit tsawm htap mayu ai rai yang, kaga masha wa a kaja ai mabyin ni hpe lata nna yu yu u. Dai majaw, anhte mung, lamu kasa Raphae zawn shakut hkan sa ra nga ga ai. Bai tinang a hkumhkrang mahkra tsawm htap mayu yang gaw, myit masin kaja hkra shakut hkan sa nga ra na, grai ahkyak la nga ai re. Shing rai, kasa Mikaelu zawn, tinang a myit kraw kata hta n hkru n kaja ai nat Satan hpe shara n jaw let e, tutnawng e shakut sa wa ga, ngu na n-gun jaw shadum dat lu nngai law.